Nan mui van lang hna u law. Tu hi keimah lawng ka mui nan ka langhter i. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi nan dihlak lunglawm tein kan in don hna. Tuzaan zong Pathian lamhruainak thawngin Vaurawng team kan rak kai ṭhan i bantukin caan ṭha caan sunglawi Pathian a kan pek caah Pathian a min ka thangṭhat. Tuzaan ah kan sawmmi hi a line a ṭhat deuh lo caah a van lut kho lo i tlawmpal ah a hung lut lai. Ruahchannak kan nei. Kan miphun dothlennak ah hachet tiah ral kan tu cuahmah i kan ṭhawnnak khoika dah a um lai tiah a kenkip loin hmunkip loin kan i dap i kan miphun ningin kan cawl kan caang cuahmah i kan raldohnak a fak a phun zakip a lamkip in sunghzatlaknak zong kan tong. Asinain lungdong loin kan dohmi ral kan tei hlan lo kan miphun nih ral atu dingin timhtuahnak kan neih cang caah thachia lo tein zan fate kan miphun kan thazaang a ṭhawng chinchin i kan dothlennak ah teinak kan hmuhnak hnga ding caah tiin ṭan kan hung lak chin lengmang nak hi a si. Cucaah cun tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte vaurawng phei share tuah ding in le like le follow tuah ding kan in nawl tawnmi hna kha a thar in ka van in nawl ṭhan hna. Miphun caah nunnak a liam cangmi hna upatnak kan pek zungzal hna i harsatnak a tuar i kut ke tlamtling ti lomi, pum tlamtling ti lomi, thonginn ah harsatnak a tuar i fahnak a ingmi hna, inn le lo a nei ti lomi, ti le rawl eidin zong khimte a nei ti lomi, puan vorh khualumnak ding caah hnipuan hruk ei, zan ihnak caah chantling ihphah le puan zong tlamtling in a nei ti lomi hna kan miphun tampi kan mipi hna an um i cu hna cu ramleng a ummi hna nih philh lo tein kan dirpi peng hna i kan ṭanpi peng hna kha a haumi a si caah zaanfa tein kan thawngpang kan dirhmun kan sining kha mipi sinah tlang kan rak aunak kha a si. Siahcun tuzaan ah a rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm i tuzaan in hin Tita Operation tiah kan caan kan program kan thawk lai i Tita Operation hi zeitluk in a fah lai kan thei lo i atu an i kap cuahmah. A zeim caan an i kap hetchet tiah ralhrang lei zong ṭan an la cuahmah, kanmah lei zong ṭan lak cuahmah i khatik khan khatlei le khatlei i dir on in ral aa kap cuahmah mi kan si tikah biatak tein backup a hnu lei in kan tuah lengmang a hau. Khika kan ralkap hna nih zen le kuan dongcat loin an hman khawhnak hnga ding caah kanmah vaurawng team zong nih tampi ṭuanvo kan i lak i hetchet tiah zen le kuan zong nihin ni zong tiangin an sinah kan phaktermi zen le kuan zong zeimawzat a um i zen le kuan cu Bawipa nih a tlamtlin ter lai kan zumh i kan ralkap hna nih kan ralhrang dohnak caah an kut tawi hrim hlah seh ti kha kanmah vaurawng team zong nih kan i timhtuahmi le biatak tein kan tawlrel cuahmahmi kha a si. Asiahcun tuzaan ah a rak kan zohtu mipi vialte kan in donnak hna caah biakku hlasa ding ka van sawm lai i biakku nih donnak hla a van kan sakpiak lai. Hello, Pamoy kei lawm. Tuzaan in tita operation cu kan. Hello, hello. Le mipi kan zohtu vialte thazaang pek kho rak kan zuam ṭhan rih u law timi te zong kha kan van in sawm hmasa ṭhan hna. Sehlaw kan zumh ko timi hla ka rak sak lai. Ke tangah ka rak kun e. Sualnak hmun ah vakvai ko hmanning, nang nih cun na ka cohlang peng. Keimah ṭhawnnak in tei kaa zuam tawn. Ka tei kho hrim lo, ka tha a ba. Teinak pe kho tu ralbawi ngan. Thil zeipaoh tlung seh nang ka kam na um. Harsatnak tlangsang hna khi ka ṭhial piak law ka pu. Thihnak tiva ṭihnung khi nangmah he kan ṭi ka pu. Mithi he kan haumi hi rak kan let hlah hmanh law. Kan sung ko, kan sung ko, kan sung ko Bawipa. Thaizing nih chuahpi dingmi nang na hngal. Ka hmailei sining vialte na hngal dih. Kan nunnak lamhruaitu nang si law, na tinhmi thil lawng Bawipa tuah ka duh ve. Harsatnak tlangsang hna khi ka ṭhial piak law ka duh. Thihnak tiva ṭihnung khi nangmah he tan ṭi ka duh. Mithi he kan halmi hi rak kan let hlah hmanh law. Kan sung ko, kan sung ko, kan sung ko Bawipa. Kan sung ko Bawipa. Ka ṭhawnnak le hnangamnak teinak ralhruang na si. Ka ruahchannak hram na si. Ka himnak lungpi na si. Nai tinhmi ruahnak phak lo zungzal in nan ṭha dih. Khuazei hmanh phan hmanh ning law ka kam ah na rak um. Harsatnak tlangsang khi ka ṭhial piak law ka duh. Thihnak tiva ṭihnung khi nangmah he tan ṭi ka duh. Mitthli he kan haumi hi rak kan let hlah hmanh law. Kan sung ko, kan sung ko, kan sung ko Bawipa. Kan sung ko Bawipa. Kan sung ko Bawipa. Hello. Biakku kan i lawm tuk. Atu hi ka camera zeitin dak um i midang hi nan mui kan hmu kho hna lo tu hi ka computer ah hin keimah lawng pi ka lang i ka van remh ta lai i tlawmpal ah si. Asiahcun tuzan ah hin Pu Alec hi kan sin ah a rak ṭhut lonak a sau i Pu Alec kan van sawm hmasa lai kan khual lian sawmmi hi a rauh hlan ah a rak phan lai. I Pu Alec nangmah nih tita operation kong he pehtlai in mipi sin ah sawmnak van tuah ding in ka van in sawm hmasa ta lai i nangmah caan ka van in pek. Siseh, Pu Mawi kai lawm. Tuzan zong Pathian nih a kan zaangfah caah kan rak ṭhu kho i tlamtlin deuh caan a um, tlamtlin lo deuh caan a um. Mipi a kan zohtu nan dihlak nan kan theihthiamnak lai zong kan in nawl pah fawn hna. Cu pinah zan fatin ni fatin zan fatin in kan ram ah dohnak a um ti cu ho paoh nih zing le zan in kan theih ciomi a si. Kan hmuh lengmang ciomi a si. A bikin kan nih kan Chinram ah Hakha le Thantlang karlak ah ralhrang hna nih an tha um ek ti awk hmang in van lei he vulei lei he hriam ngan he hriam hme he atu ah an kan rat hnawh cuahmah i an kan luh hnawh cuahmah kan konglam zong kha hopo nih nan thei dih cio hmuh dih cio a si. Le tuzan zong ah Tita operation tiah Vaurawng nih kan van aunak a ruang zong hi Hi operation ca hin a hramthawk ah vankham operation tiin kan thawk i vankham operation in kan au. Zeimawzet kan tuah i atu ah vankham operation ti kan au mi kha tuan deuh ah hika Pu Mawi zong nih van chim bantukin kan au mi vialte kha a bik in kahdohnak ahcun kan theih bantuk atu ah Russia le Ukraine an i tuk tikah vawlei cungah number 2 pahnihnak hriamnam lei ah technology lei ah kan tiah timi Russia pi hmanh kha atu ah a hriamnam a dih cuahmah i a awlok a chong ti kha vawlei pumpi theih si. I kan nih mi tampi nih kan ruahnak ah khan cun American te hna, Russia te hna, Tuluk te hna hi a, a sawh sawh in an hriamnam a dih lai tiah kan ruat bal lo. Nuclear hriamnam hmanh kha tor le cheng vawleicung pumpi hrawk kho dih deng tiangin a neimi an si hna kha ko nih kan hngalhmi hna an si. Sihmanhsehlaw ral van i tuk taktak tikah a kum te hna ral van i tuk tikah cun Russia pi hmanh kha nihin ni ah a hriamnam a dih cuahmah i duhning tluk in a thawng lo ti kha tu ah hin an chim cuahmah mi kha hopo nih kan theih cio lai. Cu ve bantukin atu i Kawl ralhrang hna zong hi Min Aung Hlaing le a ralkap hna zong hi an hriamnam a dih cuahmah ti hi an chim lengmang. I mi tampi nih kan zum lo men lai, sinain zumh bak ding a si tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Russia hmanh a hriamnam a dih, Russia hmanh a chenbau cang ti an chim cuahmah mi hi facts a si, a dikmi a si. Cucaah cun Kawlram, Kawl ralkap kan timi hna, Min Aung Hlaing le a ralkap hna an chenbau timi cu zumh tuk ding ah keimah pumpak nih cun ka ruahmi si. Cu nakin kan zumh deuh ding rihmi cu nizan ti ni in ai thok i ai nu hi ralhrang dohnak ding caah hriam a nei ciami si loin ai damh chom i ai ser chom i a dohmi hna PDF, CDF le tlangtlung hriamnam phu vialte van i doh taktak tikah hriamnam kan chembau kan timi hi cu aho paoh nih understood in kan ruah dingmi khi si. Sihmanhsehlaw cu bantukin chenbau tuk i hriamnam kan chenbau tuk ruang i fawi tuk i an kan nawr cuahmah dingmi le an kan tei cuahmah dingmi kha aho hmanh nih kan duh lo caah mipi nih a si khawh chungin kan ṭang i cu ve bantukin vaurawng phu zong hi si khawh chungin kanmah le tawk te cun nanmah mipi thazaang thawngin kan ṭan ve caah atu i vankham operation kan timi zong kha atu ah hin kuan kan cah cuahmah i cucu a tlung cuahmah phan cangmi zong a um i a phan cuahmah mi zong an um ti kha hika biahmaiṭhi ah Pu Mawi nih a van kan chimhmi kha a si. Cucaah cun mipi nih nan kut nan samhmi a sawhsawh si hrimhrim lo. Khi practical bakin mithmuh kuttongh bakin rian a ṭuan cuahmah. Kan au cuahmah ahhin mithmuh kuttongh rian a ṭuan cuahmah timi hi tuzan ah khan kan langhter duhmi cu si. Cucaah cun vankham operation ca i kan aumi vialte kha atu hi kuan a tlung cuahmah tlung cuahmah i kan ralkap hmai a kalmi CDF si hna seh, CNA si hna seh, kuan an chanbaumi zeimaw zat tal kha hnu in kan pek khawh hna ding kha kan i zuam cuahmah mi a si. Cucaah naite zong ah a karlak te ah khan Zophei CDF caah kan van tenh. A ruang kha kan chim lengmang in nan theih lai kan zumh. Anmah lei kap i tlang ralhrang nih hi zawn hin kan nawr hna ah kan hmual a fak cem lai i kan tlamtling cem lai ti an ruah bia zong a si ve men lai cu. Lungkhar tlang kan timi lei kap ah khan biatak tein an tha um ek in kan nam i kha khan Zophei CDF lei zong biatak tein an re a thei, an tha a ba, an hriam, an kuan a dih. Cu ruangah cun naite a karlak i Zophei CDF cai kan van tenhmi zong kha a hong si i kan duh ning tlukin le kan saduhthah ning tlukin thil kal hmanh hlah seh, a ṭhahnem tuk ko. Kan tuah khawh tawk te chungah mipi nih nan kut nan samh khawhmi chungah khan ṭhahnem tein thil kha a kal ko i anmah zong kha atu hi rannak in an sinah a phan lai i mithmuh kuttongh in rian a ṭuan cuahmah colh ding kha a hong si ṭhan. Cun atu ah tita operation kan timi zong cu ai dang mipi kha a bang si hlei lo nain atu i Timit lei kap in tita lei kap ah an kan nawr cang caah vankham tlang taktak kha an van phan deng cang ti khawh ka si. Sihmanhsehlaw khati kan ti tikah Hiti te hin tlang khat hnu tlang khat in an kan nor la le Victoria Base zong hi an phan tuan la le Thantlang peng kan timi Zophei ram vialte le Mizoram leikap, Tlangpi leikap, Vailam tlang leikap, Kawhring tlang leikap kan timi zong kha olzaang tein an panh cuahmah la le kan lo ko lai hi teh ti bantuk tu khan cun kan nih nih cun kan ruat rih lem lo. Mipi zong nih rak ruat duh hlah u, zeicahtiah kan thazaang a ṭhawnnak, kan i timhlamhnak taktak le zeitik poah ah first plan a um, second plan a um, a phunphun in planning kan ralkap hna nih an chiah ve ko caah khan kan ṭhawnnak taktak kha cu an phan rih lo. Cucaah cun kan i ralrin tu a hau. Atu bantukin kanmah Vaurawng zong nih hin ramchung ramleng hmai i kalmi hna kan ralkap hna thutdir ning sining hoih in hin tlang hi kan au lengmang mi si ve caah hin a chung taktak van chim awk le van purh awk tu cu zapi sinah nan theih bantukin a ṭhat thlu lo caah khan kha vial kan chim ahcun mipi nan dihlak nan lungpiang lai ti zumhnak kan nei ko. Cucaah Tita operation caah atu i kan van aumi zong hi a biapi taktak, a biapi chin lengmang mi khi kan phan, a biapi chin lengmang mi dirhmun ah kan dir. Kan thazaang taktak kha kan hlum taktak i kan zawn an phak taktak tikah khan si khawh chungin planning pakhatnak kan neihmi chungah zeimawzat an kan nawr khawh zongah a pahnihnak ah kan kham khawh hna i a pathumnak ah cun fak pin fek thup in kan dir i kan kham khawh hna kha a biapi tukmi si. Cucaah cun ral kan tuk tikah ral a tu balmi miphun kan si lo caah khan mi tampi nih cun ziah an kan tei ne ko ṭung, ziah cuka zong cu sitin si ne ṭung, kan duh ning ah an kham khawh ne hna lo, kan duh ning thil a kal ne ṭung lo tiah a phunphun in um hmun in biachim le holh rel kha cu tampi nan theih ko la. Khakha cu a phung si. Khakha chung taktak i thil dik a kal ning kha a rak si thlu lem tawn lo. Cucaah cun dohnak ah cun ralkap kan neih hna caah CNA, CDF anmah nih an i timh ning i an dohmi hna kha zakhat ah zakhat in zoom hna usih. I bochan fawn hna usih. Kanmah nih a lang in citin nan si lo, khatin nan si lo, nan ti kho hna lo ti bantuk kha kannih nih kan rian a si lem lo. Kan ti an ti khawh hna lo ahcun nangmah le keimah ti khawh lo zong kha ai tel chih colh. Cucaah cun kanmah nih a langtlang in nan ti kho lo timi nan timi hrimhrim zong hi kan hman ti lo ah a ṭha tiah ka ruah. Kan dihlak in a dohmi kan si caah hmaikalmi an ṭhawn lo ahcun hnu i a ummi nangmah le keimah kan ṭhawn lo kha a si ve hrimhrim ti zong kha philh hna hlah usih law. Nangmah le keimah hnu i a ummi kan ṭhawn ahcun hmai i a kalmi kan ralkap zong an ṭhawng ve hrimhrim. Kanmah kan ṭhawn deuh cun anmah zong an ṭhawng deuh hrimhrim. Anmah an ṭhawn deuh cun kanmah zong kan ṭhawng deuh hrimhrim. Ai khatmi tluk in kan i ruah i atu i dirkamhtu dingah kan au lengmang mi hi a sawhsawh ruat lo tein tuzan zongah Tita operation caah kan tlang aunak kan van a topic kan thlen nain raldohnak a hmunhma kha ai khat ko. Sihmanhsehlaw a herh ning bantuk tein kan nih nih khan kan van kalpi mi si. I tuzan ah vankham operation min bunh in hika ah hin sunglawi ngaimi thawngthenh ding pakhat ka van neih chih i cute cu van thenh ta lawlaw ning law ka biadonghnak ah nizan ti ni deuh ah khan an van ka kuat cang nain keimah pumpak santlaih lo ruangah khan ka rak thenh kho lo, ka rak lut kho lo. I tuzan ah van thenh piak hna ka duh. Cucu hika ah hin Olive Chin Baptist Church an si i America nih Michigan State a ummi Battle Creek ah ummi an si. I Battle Creek ah ummi Khrihfabu Olive Chin Baptist Church an si. I nubu an si. Kha Khrihfabu i nubu hna nih vankham operation caah khan dollar 1000 an rak thawh i cucu tuzan ah hawihlan bik ah thawng van in thenh hna ka duh i ka hin Olive Chin Baptist Church i nubu nan dihlak cungah kan i lawm tuk i upatnak zong kan in pek hna. Tuzan zongah kan hramthoknak ah atu bantukin lunglawm tein nan kong van chimnak caan ṭha ka neih caah hin keimah zong kai lunghmuih. Kan upat hna. Hmailei zongah i zuam chin lengmang ko hna usih ti kha van thenh ka duhmi si. Cucu ka biadonghnak van si ta selaw lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Umawi. Ziah tu kha Pei na kan bengh pi ko nan baka ka rel lo bia si ka thei lo ma si ka thei ka kan tlol mi a tlol mi ka lo. Za pei van beng hna usih hei ti ngai ngai kha cu ka hei chim lem ti lo i ka van chim pah. A van beng ta usih a nu ka ka vai a ti tuk. Tu lio dirhmun ah cun vai a sunglawi khun kan harsat lio kan ti ko lai cu te. Phaisa thawh kan van i harh lio i bantuk te a va a van cawlcang kho deuh mi tete an um tikah tha nuam taktak mi kha a si. Siseh, atu hi The Chin Post The Chin Post i kan ralṭha kan paralṭha raldohnak hmunhma zong i hechet ti a va kal ngam ve mi khoika paoh a va phan ngam ve mi kha tuzan hi biaruah ding le komh ding kan ti le a umnak kha atu hi nikhua hon chia pah le a lai a ṭha deuh lo caah khan an van i zuam lengmang na tein a van lut kho deuh lo le caan hnu deuh ah a van luh khawh si le van lut lai i siseh tuzaan hi kanmah vialrual zong cu kan van tling ngaingai i a nuam ngaingai. Tu lio kan boruak kan dothlennak kong he pehtlai in pakhat te keimah nih ka van chim ta lai i tu lio ah hin Raldohnak kan raldohnak kum hnih leng kan hon kal cang tikah a phunphun in ruahnak a hon chuak i kan dirhmun kha zoh in zeizawn dah kan hakuat si, zeizawn dah kan tlamtlinnak, zeizawn dah kan chambaunak ti kha mi tampi lungfim deuh le khuaruat deuh paoh nih khan van zoh cio kha si i zei bantuk hi dah kan thlen nawn deuh ding si, zei bantuk dah kan chap deuh ding si, zei hi dah kan tuah ti lo ding, zei hi dah kan pehzulh ding si ti bantuk tete zeiti kan dirhmun ah dah kan dir ah dah a ṭhat lai ti bantuk tete kha lungfim deuh le khuatuak kho paoh nih cun aho paoh nih kan miphun ning in kan tuak cio mi kha a si. Le hi zawn ah hin amah balte tu lio ah hin zapi nih kan tuah dingmi thil kan tlolh tlolh lo dingmi thil cu kan dothlennak caah pekchanhnak hi tlolh lo kha a biapi. Policy hrawnghrang le cu bantuk kan tuah lai, cutin kan ti lai ti meeting hrawnghrang ah tu hi kan buai tuk le phaisa thawh kan philh. Meeting tam tuk zong hi lohtlau si cang tu hi kan dothlennak ah ṭhawnnak na in dernak si dawh si. Cucaah cun a um ciami bu tete le an rianṭuannak tete dirhmun in an herhnak zawn tete ah biatak te tu in zeitindah kan dirkamh hna lai ti tu hi zapi nih hin tuak ko usih law lungfim upa miphun caah miphun kong ah khuaruat deuh khua a ruat dingmi biatak tein kan um ṭhut to ning caah policy ṭha tein a sersiam khotu ding hna khuaruat kho nih khua ruat ko hna usih law zapi cu a meeting hrawnghrang le a hawh vei hrawnghrang ah khan a biaceih hrawnghrang le report va pek hrawnghrang ah khan buai tuk lem loin chawva tu hi a herh ning in chuah i zuam ko hna usih hetchet tiah dirkamh ko hna usih kan ralkap hi cu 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 tu lio hrawnghrang ah kan mipi kan thlihran ning zoh tikah meeting a tam tuk bu khat le bu khat cu bu thar dirh hei ti bantuk tete cu bu kha bu kan dirh hei ti bantuk te zong a tam a ṭhat cu ṭha tuk asinain rianṭuannak taktak ah santlaihnak a nei lo sual lai ti kha phang a um. Pafim paza kan miphun lakah anih anih timi pawl i ton lengmang i bia ceih lengmang i zeihmanh a phi chuah lomi meeting hi a tam tuk cang. Khuakhan lairelnak hi a tam ngai nain zulh awk a tlak lomi biachahnak hi a tam tuk. Cucaah hi bantuk te zong hi khuakhangtu nih kan i ralrin a hau. Le tu lio kan dirhmun ah hin biatak tein mipi nih kan focus dingmi tu cu kan raldohnak ah zeitluk in dah kan ṭhawn khawh lai tiin an chambaumi emergency in an herhmi an chambaumi tu hi biatak tein cover ko hna usih law policy lei le hmailei ah cu bantuk kha bantuk ti palen neih in rianṭuantu ding minung pawl cu an i dang ve ko. Kan dihlak in kan si lo. Kan dihlak i kan ṭuan dingmi tu cu kan zapi te kan ṭuan dingmi tu cu chaw le va a neimi nih chaw le va pek i hetchet tiin atu bantukin emergency an herhmi thil rak dam le rak khan hi zapi nih kan ti khawhmi siseh kan rian ah i hmaithlak hna usih ti kha van in mipi van cah ta ka van in duh hna. Zeicahtiah cun meeting a tam tuk le sungphet chiat tuah a tam tuk le khan nih khan mipi thinlung kha a hrawhmi thil kha a tam tuk cang. Cucaah zei kan ti hnga mipi lei kap nih kan rian tuah khan felfai tein tuan ko usih law kan miphun chung zongah mifim aa timi khuakhangtu laireltu nih kan i ralring dingmi cu khuakhan lairel hi kan huam tuk le Laimi cu meeting tuah i biachim hi kan huam tuk le sungphet chiat tuah i vote ka kut thlir i kan nam hngeh hei ti le kan lungtling ti vial ah hin kan i za tuk le kha kan ceihmi kha a taktak i kan ṭuan khawhmi taktak le kan kalpi khawhmi hi a tlawm tuk fawn le kha bantuk tete zong kan tuah khawh lo ding le kan ṭuan khawh lo ding te hna meeting i sungphet tuah tuk te hna zong hi a ṭhahnem ma ṭhahnem lo ti zong kha ruah lengmang a hau i kan miphun kan tuanbia zoh tikah meeting huam tukmi meeting ah bia tam tukmi sungphet tuah tam tukmi a ṭuan taktak ah a daithlang taktakmi kha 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 nihin ni tiang kan society zoh tikah kan miphun dirhmun zoh tikah kha phun kha kan tam cah kha te kha hruaitu paohpaoh i van i ralring ding zongah van chim ta ka duhmi si. Siseh tuzan hika hin kan nungak pathum an um. Dr. Bawi zong rak ṭhu, Pu Alex zong rak ṭhu i kanmah vial hi kan van ṭhu phot lai i Dr. Bawi nangmah seh caan tawi in vaurawng na van ṭhut lonak zan thum li te van si ve cang i na umkal na a herhmi te tiah na van ruahmi tu hi tita operation tiah min kan van bunh i zeicah tiah cu atu hi tita headset tiah an i bawh i ai ready bak in i kah ding dirhmun in aa kap cuahmah mi letnet ci zong headset tiah an kah hna i RPG in nizan hna khan headset tiah an kah hna i biatak tein khati bantuk khan an i kap cuahmah liopi a si tikah tu hi tita operation tiin tlang kan tar i cucu atu hi auhram kan van ni thok ṭhan mi si cah khan nangmah kha ka van in sawm ta duak lai. Kai lawm pu moi. Sikei kha kai atu i kan tlawng mi Masi te Thai te khualtlawnnak ka van ka zul hna le zan hnih an sinah khan ka va caam le fundraising concert khan a kan tuah le kha van cham ka van baunak si. Tunai te khong phan ki zong Maryland. Ti hlan cama hi kum ka han pe update ding te kha Lal Him Cung sin khan dawr zan hnih rak lut mi um zahan tian zan ah khan si Lal Him Cung kan na thawhmi dawr zan hnih kha rak lut ko. Cun Vaurawng i nai hrawnghrang hi tlawmpal te a van min van van a van in lak deuh le Vaurawng sim Vaurawng kan timi tlangval tawk tin ceu kan dollar zan hnih an rak thawhmi kha rak lut ko kan rak hmuh kan ruam tuk. Cucun tunai khan nai hrawnghrang i tawk hnin ceu reng a van chawngtu tlangrua ho da si kha biakun thei ti ma nang? Tlangrua ma. Tlangrua tlangval. Pa van zong kha si. Pakhat ka te. Mang vel ceu. Oh, si mang vel ceu. Tlangrua tlangval mang vel ceu dollar zakhat na ban ruan mi rak lut kut van biak ta hna usih mu. Ka chennai hong hrang hi tangka thawh le hi kan van kan van kan thazaang hong tlawm deuh le a tho mi tete hi kam khat le cun a hong tlawm tikah khin a tho mi tete an sunglawi ve le teimak tein a tang pengmi nan sinak kha a lang peng le nan cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ka van duh le si si zei open ngai khan van kal ko caah khan nai hrawnghrang ka lung ummi kha ka ruahmi cu atu ah hin hi kan dothlennak hi kan i nek kan i nek chin lengmang kan i ziak chin lengmang le mipi hi kan thi hi a dai thluahmah a dai thluahmah cang le mai hi atu lio kan dothlennak hi dirhmun a sining he cun a poi taktak mi khi si le hi ruang hi kanmah Vaurawng zong hi zeitindah kan ṭan zeitindah zeitindah kan dir khawh deuh ṭhan ding hnga ti khi khua khi ka ruat ngai le Vaurawng zong cu hiti i kanmah zong hi dir peng zong hi a foi ve lo foi cu a foi bak lo hnek peng a si i kha zeitindah thazaang mipi thazaang hi kan funtom ṭhan lai ti khua khi ka ruat ngai ve le mipi nih biatak te i mipi dothlennak a si bantukin Kan Samuel kan khual dong rak lut se tawi tein ka van chim lai. Mipi dothlennak a si bantukin mipi kan thi a daih sual a si ahcun kan dothlennak hi a ṭumchuk le a panh ding kan si i hi vialte kan sungh cangmi nunnak vialte hliam kan tuarmi vialte inn lo ṭetṭiam kan tuarmi vialte hi a lak ah a cang ding a si i cucaah mipi kan thi daihter lo ding hi a biapi tuk i hihi kanmah vaurawng zong biatak tein kan kan ṭan khi hau phundang biuha strategy zong khi kan kawl deuh a hau. Cucun mipi zong nih keimah ka daih ahcun a si kho lo timi lungput hi kan put cio i cuticun heh chat ti kan i chem ton cio thazaang kan chuah thazaang thar kan lak i cuticun ralhrang hna an biuha pakhat si mipi hi an hi an thi dai hna selaw dothlennak ah hin an lung um ti hlah selaw thil dang kongkau hin buai hna selaw atu ramdang hna an kal thluahmah ti hna kha kan theih tu ah hin le kha kha hi ralhrang lei cu an i nuam tuk kha kha tiin i zuk phiak thluahmah hna selaw cucun dothlennak thazaang hin der seh ti kha an i tinhmi bak kha si tikah mah kha kha ralhrang lei i propaganda tlam a tlintertu hlawh a tlintertu kan si lo ding khan mah le zawn cio ah khan he khi chim ve rel ve rak ceih ve rak rak i chem tonh cio i boruak kha dai lo ding i rak umter cio ding mi kha kei cu biapi ngai ka ruah i cu rual rual cun atu i kan au cuahmah mi an thazaang a bikin zenkuan hi an herh cuahmah pengmi si ni chiar te an herh mi ca hi tal hi cu tum peng ko hna usih ka rian hrimhrim a si timi i lungput he mah le zawn cio ah hin tlolh lo tein rak dir cio hna si ti hi hi cu ka lung um bia ka van si ka tuna Samuel kha line that te avan lio khan amah ka van ken cang la le atu kha van tha ceu thau sinin tita operation cha dor zakhat na van ron than kan lawm kut van biak than ta ri hna usih. Dang cio zong kan page kha thazaang pek kan hau ve share tu siseh cucun like pek zong siseh cucun sub kha kha atu i follow tuah zong kha rak dai thlang hlah nan follow a follow mi paoh cu nan nan profile te ah khan a lang ko share tuah mi zong khan profile te khan a lang ko le rak tuah cio hram mu thazaang i pek ton i chem ton cio kan hau ti te kha van chim ta duh ka pu moi kai lawm. Kan i lawm tuk. Ah, Salai Samuel a rak thu kho cang. Na chim phawt i kan pral tha kan ti lengmang mi kha a si. Ah, mipi nih kan hmuh duhmi le kan theih duhmi tete fiang tein video camera in a kan chuahpiak khotu kha a si. Tuzaan ah hin amah hi komh kan duh ngaingaimi si. Mipi zong nih tampi nih nan rak lawmhmi kha a si. A thil tuahmi tete zoh tikah zei bantuk quality dah a neih. A dirhmun hi zoh tikah mino te a si nain media lei a kal ning zoh tikah hin a thiam, a ra zong ṭha tikah hi bantuk tete hi kan mipi zong nih thazaang pek thiam in van ṭanpi herhnak zawn ah ṭanpi kha an biapi taktakmi kha a si. Salai Samuel, atu zan ah kan sinah na rak ṭhu kho i kan i lawm. Atu nai khan a line kha a ṭha lo ti kha kan van theih le kan tha chia ngai, mipi lei kap zong an van tha chia ngai i nangmah lei kap ah biaruahnak ah caan kan van kal colh lai. Tu zan in hin Tita operation tiah tlang kan au i kan thok zan a si. I nang cu khika hrawnghrang ra khika ral hmunhma hrawnghrang zong kha a va kal dih a va ṭol dih ti kha kan han theih i kha bantuk zawn tete zong kha a herhmi tete nangmah leikap nih chim awk ah a ṭha tiah na ruahmi pawl kha na kan ruah te lai i a pakhatnak te ah van in hal ta ka duhmi cu nangmah hi atu ah The Chin Post ah hetchet tiah rian na van ṭuan tikah hin atu ah na Chin Post zong hi hetchet tiah nangmah nih na van cawi thlir ngaingai i zeicah kan ti si ahcun video camera in kan mipi nih kan duh herhmi tete thil tampi na van chuahpi khawh tikah hin mipi zong na kan lawmhter i na rianṭuan ning hi ahopaoh nih kan lungtling ngaingai i hi bantuk media i The Chin Post na luh hlan ah hin media lei ah hin zei bantuk tiang in dah experience na rak nei i rianṭuannak na nei bal maw? Cun hi bantuk rianṭuan hi na cawlcangh ning zoh tikah na thiam tuk i cawnnak phunphai te na nei maw? Ti bantuk te zong kha ka van in hal pah chih duh i cun nangmah pumpak konglam kha cu na chim duh si ahcun na kan chimh lai i na chim duh lo cun nangmah nawl siseh law na khua le na min le na na dirhmun na sining pawl tu kha cu nangmah nawl siseh i kha bantuk te khan hawi hlan ah atu i ka van in halmi pahnih media kong he pehtlai zong in khan akha he khan nangmah konglam tawi he van kan chim ta la hoi hlan te ah nangmah caan van in pe cawh seh. Hello, siseh Pu Mawi, hello, ka aw nan thei kho maw? Kan theih. Atu bantuk in Vaurawng kan pale nih hika ah tonnak caan nan van ka pek i a hmasa bik ah kai lawm ti kha van chim ka duh. Le a pakhatnak ah ngaihthiam hal kan duh hna tu zingka kha kan nih hi ramchung lei cu India line hi duhnak paoh hin a ngah lo cucun zinglei paoh hi line a kan phih tawn India line ngah tawn lo. Zingka kha line ngahnak kha kenkip ah khan ka kal ko na ti khan line kha ṭhat lo ruangah khan ka van tlai deuhnak si i mah kha a ruah zia rak ka thiam ti kha a hmasa bik ah ngaihthiam ka van in hal hna. Le kei hi atu hi a Chin Post ah chief editor in a tuan lio mi ka si. Atu ka umnak hi cu a hmunhma ka ka van chim la lo mu. Pumpak he nun himnak ding caah khan hmunhma pakhat ah khan Laitlang hmunhma pakhat chungah khan ka um lio si. Ka khua hi Sopum ka si le Thantlang peng Sopum Thantlang khua pawng te khi. I ka min tling hi Salai Samuel Thawng Ṭha Lian Cinzah ka si. Ka chungkhar kong kha cu tampi ka chim ti lai lo i ram hika The Chin Post ka luh hlan ah hin ram a ṭhat lio ah hin media dang ahcun rian ka ṭuan bal lo. I hika The Chin Post hi a pakhatnak a voikhatnak ka rianṭuannak si. Hika ka luh hlan ahcun Rengkun ah siang ka kai, siang kai ka dih khawh khan Hakha ah khin company ah rian ka rak ṭuan i cuka cun Hakha company rian ka ṭuan cuahmah lio ah khan uknak lak a si. Khan company kha ralhrang he ai pehtlaimi si caah khan company ṭuan kha ka duh ti lo i ka chuak i hika The Chin Post ah hin ka ṭuan i nihin ni tiang ka ṭuannak si ti kha tawi tein ka konglam ka vai chim khawhmi vial siseh la kai lawm. Hmm. Kan i lawm tuk. Siseh kan van peh colh ko lai i nangmah kha kan van in hal colh ko lai i atu bantukin ral ralram ah biatak tein video te hna na va zeih i khual na va tlawn ve tikah hin mah hihi ral na ral ṭha ngaingai tiah kan ruah i hi bantuk thin khi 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 bantuk thil na va tuah ah khin nangmah lei ah zei bantuk thinlung put in dah atu media hin na luh pakhat zei bantuk thinlung put in dah atu media na luh cucun khi bantuk tete na va tuah tikah khin ṭihnak phannak ti bantuk ralchiatnak te hna te na nei ve maw ti kha van peh law law usih law. Si kai lawm. Zei bantuk ruahnak dah media na luh ti cu atu lio cu kan theih cio bantuk mu kan ram uknak lak le kan ram buai si tikah hin kan nih Laitlang lei hna cu Hakha chung ti lawng khi internet lam hman khawh si cu mu. Hika Pathian ṭha le khuate lei hi India lai ngahnak tete um India lai tete hi kan van hmang kho e. Cu lo khu cu zeihmanh tuk thawngpang hmanh kha kan thei kho lo. Cucun hi ka lei a cangmi thilri zong kha a sining taktak le thil sining a dik thlir taktak khan hmunkip ummi kanmah Chin mipi nih khin kan thei kho tuk lem lo. Online social media kha kan tam tuk tikah khan mu mi cheukhat nih cuticun khi kan ti timi pawl kha a tam tuk tikah khan mipi thinlung kha vaivuan tuk tiah khan keimah nih cun ka hmuh. Le hi media luh ka duhnak zong hi zei ruang bik ah dah si ti si ahcun kan mipi nih thawng dik thawng hmaan hihi an theih khawhnak ding kha ka duh caah khan hika The Chin Post ah hin ka luhnak a si. Zei ruangah ti si ahcun atu cu social media ma au i au mi an tam tuk tikah khan zei bik khi dah kan zum lai zei bik khi dah zumh ding an si timi kha kan mipi nih an theih lo caah khan kha kha kan mipi nih an i fiang khawhnak ding le kan mipi nih thawngfiang an theih khawhnak ding caah khan hika media cun ka luhnak si. Biahalnak pahnihnak ah khan ralram te pawl ah khan ka kalnak video te kan hmuh i thinphang maw ti si ahcun ka thinphang ngai. Ziah ti ahcun kan kalnak hmun khat ahcun meithal kuan vai zong khi kan pawng tete a tlak caan zong um. Cun vanlawng he fighter he kan ton caan te pawl zong kha tampi a um ve. Le kha bantuk caan kha a si. Ka tampi kan ton ko nain kan thinlung cu kan thin cu a phang tuk ko. Asinain khan zei ruang ah dah khika bantuk ralram kan kal ti si ahcun atu lio kan dothlennak ahhin mipi ralkap mu kan ralkap CNA CDF hi zeitluk in dah kan ram le kan miphun caah ral an tuk, zeitluk in dah kan ral tuknak kan ral tuknak lamthluan ahhin an ral a ṭhat le cucun zeitluk in dah hlawhtlinnak kan hmuh timi pawl kha cucun kanmah mipi lei dirhmun tete kha mipi nih hin thei ve hna seh, cucun kan dothlennak ahhin an thi dai hna seh, cak chin lengmang in kar kan hlan khawhnak ding a ti khan keimah i pumpak ka ruahnak le ka saduhthah le ka lungput te ka kai mi si ti kha a van in le ka duh mi si ka lawm. Siseh na van pe lawlaw ta lai i cu khawh cun update le vei kha kan van tuah lai cu hnu ahcun an mit a dang tete biahalnak zong kha kan van pe lai i nangmah nih mipi sinah media kong he pehtlai in chim na duhmi te kha van kan chim ta law line hi chim awk a ṭhat lo caah khan khazawn te kha na sia herhmi te kha van kan chim ta law line a ṭhat rih ko ahcun hal dingmi tete kan dihlak in kan hawile tete kan zapi tein kan team ning zong in bia zong kan in hal ko lai i te khan caan tu kan hmang ṭhan lai i nangmah nih van peh lawlaw rih ko. Lo siseh mipi nih media kong he pehtlai in na van halmi kha a ṭha ngai zeicahtiah a si ahcun kan nih Laimi hi social media hi kan hmannak hi caan hi a sau tuk rih lo i mu. Kan mipi hna a bik in ramleng lei kha cu tlawmpal te an i zia deuh la tiah ka ruah. Ramchung lei hi mikip catialmi kha thil a si dih rua tiah khan a ruatmi kan tampi. Khuatelei he bikin ka kalnak zong ah hin a ka ton tawnmi si. Le mipi hna van in cah hna ka duhmi cu atu lio ah hin kan dothlennak ah hin zeibantuk media, zeibantuk thawngzamh hi dah zumh awk an tlak, zeibantuk thawngzamh mi hi dah a dikmi a si timi kha mipi nih khan a cuaithlai zia kha kan thiam a hau tiah khan ka ruah. Cuticun atu lio ah mi pakhat nih cuticun ka khan a si a ti atu bang hna cu hal lo chim tiah timit lei lungkhar lei i kahdohnak kong hna kha mi pakhat nih a ruahnak men kha a hmun taktak va kal loin a ruahnak men kha social media a ṭham lai ah a ṭial tikah mi cheukhat nih kan nu kan pa nih zei hngal loin kha an va zumh tikah an ṭih tuk le zaam hna na tim cu mu. Ka bantuk kha nai khul ka tlawnnak zong khan ka tonmi si. Le mi zei nih dah cuti cun an chim ka ti tikah cu nih cun a ṭial ti khi si. Le kha bantuk zawn tete khan kan mipi thinlung zong kha tuk a zawr pinah khan kan mipi sinah khan thinphannak ṭihphannak kha tam tuk kha a chuahter khawhmi si caah khan mipi zong nih zei bantuk media dah kan zumh awk a si, zei bantuk hi dah bochan awk a tlakmi si timi kha aa cuai thlai le a ṭhen phawt zia te kha van thiam hna usih law ṭha ti kha van chim ka duh. Le kanmah The Chin Post kong kha tlawmpal te ka chim lai. The Chin Post hi mi cheukhat nih cun zei kan ti la hi a sawsawh ah khin a kan ruatmi tampi an um. Asinain kannih hi kan kal ning hi a fek fawn ngai. Zeicah ti si ahcun reporter in editor in chief editor tiang a sin sin in amah a dot dot ning te khan kan kal i thawngpang hi reporter nih thawngla tu nih thawng a lakmi kha a dik ma dik lo, thil dik si ma si lo, a cang taktak mi si ma si lo timi ka ṭha tein hlathlainak a tuah dih i hlathlainak a tuah dih hnu ah khan editor sinah khan a kuat le editor nih kha ṭha tein a thawng kha a siam a remh dih hnu ah khan kan i social media khan kan tar kan tar i mipi hmuh khan a tar tawnmi kan si. Le a za 80 hi cu ka chim ngammi cu kan nih i kan tarmi khi cu a chel caan ah kan i palhmi zong kha tampi cu um ko lai natein za ah 90 cu a dikmi kan tar. Kha bantuk zawn tete ah khan mipi nih zei bantuk khi dah zumh awk tlak, zei bantuk khi dah kan zumh la timi tete kha a ṭhem kha thiam a hau ti kha kan thiam a hau ti kha van chim ka duh. Mi cheukhat cu editor zong nei lo, reporter zong nei lo huaha khan anmah nih khan an zumhnak le an ruahnak men kha a ṭial min tam tuk tikah khan mipi nih social media kan rel tik zong ah hin mi zei hi dah zumh a tlak timi kha ṭha te zohthiam bu te khan rel hna usih ti kha van chim ka duhmi si. Na van ka ka khiang lo tuk sual dek maw? Cu vial cun van si rih seh la. Cu ṭha tuk. Kan i lawm. I a dang te zong hal ding tampi kha kan in naih te lai i update kan neih mi tete update van pe ta usih. Tita operation hi a biapi taktak mi thil a si i kan daithlan sual nak hnga lo ding caah a vankam operation ti kha kan rak au vankham in kham operation in khan headset tiah ṭan kan lai i khai kan hmuhmi kha a phaisa in kan chim a si ahcun dolan thong 30 le thong nga po an cin hrawng te khi si sinain a herh ning in tiah kan chap i headset tiah rian le kuan kan zalh cuahmah. Nihin chun zongah a phanmi a um. Kan ralkap sinah an kut cungah ṭha tein a phan i kha bantuk tete kha a si caah khan tutan Tita operation zong hi aa pehtlai dihmi a si ko nain atu cu Tita pawngkam ah aa kap bak ding an si caah khan a biapi tuk hringhran caah khan Tita operation tiah min kan hon thlenmi kha a hon si. Bat tak tein kan ralkap hna nih zen le kuan hman dingmi dong cat loin an neih khawhnak hnga ding caah ṭan kan lakmi si ti kha mipi a kan zohtu kan van in thanh ṭhan ko hna. Kut samh dingin kan in nawl hna. Update van peknak siseh law hodah update nei? Tita operation ca e kha Siama Meli nih nei. Pumua kai lawm. Silo zung hnin dollar 50 tita operation caah ti le kut van samhmi cung kan i lawm tuk. Lunglawmhnak pe beng piak hna usih. Ya ya na nei maw? Pu Thawng Pu Thawng rian ka van chawng la le. Sang sang thum sang thum ti semen la da ka ti. Sang thum dollar 100. Oh eh. Oh ma kha second za pai ve na si. Chawa wai li hol ra. Hello. Biak ku na nei ve lo maw? Ah. Ka nei lo. A si si lo mi neih ve ding. Dr. Boy nih nei ne seh. Ka nei lo biak biak ku ca khan van thawh zokzok u hi update te nei lo hi chambau hi. Oh, na pek cang ma? Na nei na nei na nei lo ti? Te ka nei ti lo ka van kuat cang kha yang yang than mi kha si. Le um um ri lo hi. Okay. Update update kan chambau update ding na kan pe u lo hi vialte minung nih hi tluk in an herh bau mi ralram um cuahmah ko mi hna an kut donghter ding kha si kho lai lo hi. Biakku nih van sawm ta hna seh. A duh le bo nawn in a duh le nem nawn in. Kan nungak pawl nih van sawm ta hna seh. Ah, mipi van van sawm piak ta biakku. Oh, tuzan hi tlangthar kan au zan sisele tuzan ning te ka zo ah hin cun kei le bang update ka nei lo. Mipi nih nan ka theih viar midang vialte can nei viar kei ka nei lo timi nan ka hmuh le zaangfahnak ten thazan hi cu update a tam pawl ah bang ka chuah ko u. Cu dang lo cun hi ti ti rak thut bur tum bur i rak thut hi cu khi a vei lo lo tuk minung zong kan lo lo. Cu ruangah cun tita operation hi a biapi tuk le a biapitnak hi an van chim viar cang ko le tlawmpal ah Betty nih khin in in hnulei in ka nawl a ka cawn lengmang hi nu nih ai thei le mipi a kan zohtu vialte kha kan in sawm ṭhan hna special bak in tita operation hi nanmah nih kut nan sam lo ahcun update rel ding kan nei bak lo le nanmah nih kut nan rak chuah lo ahcun chawva nan rak sam lo ahcun vei tita tlang kan au mi hi zeihmanh a ṭhahnem la lo zeihmanh a phichuak kan nei la lo. Cu ruangah cun kan in nawl hna zei kan ti hnga a caan lio te si hi atu bak hi tita operation kan thok cang le a caan lio te hin a caan lio te hin a caan lio te phaisa hi van chuah ding si ko le kan ni zong phaisa ngeihchia chawva cu kan chuak kho lo na tein zing fatin te phak ma phak lo in kan tho kho lo bak tu hrawng la bang cu fur a tla ciamam le vai a tho bak in kan tho kho ve ti lo na tein a caan lio te si kan ti ve rua kan i hnek bak ve le nan ni mipi vialte ramdang ummi vialte kan pa le vialte zong kha a caan lio te ah rak tho ve u a caan lio si timi te kha kan sawm hna. Kai lawm. Ke. Ya, tunai na van na na ve ka na message ka van zoh ca na van au man cu. Cun tuzan tuzan tita tita operation hi oh tita operation pinah tuzan kan tlang ta hi a caan lio te. Oh tu a caan lio te ah timi kha kan tlangtar si lai mu. Oh, a caan lio te ah Pu Ngun Ṭiak ti dollar 50 a van thaw kan i lawm tuk ti nak ah kan zapei beng hna usi thangpi in kan i lawm tuk. Kha ti ding kha si ko kan ti thluahmah nol ko u. A caan lio te a ti ding si ko. Si kan tlangtar kha hohmanh nih philh lo ding update kan tuah ah kan chim peng dingmi si lai. A caan lio te ah timi kha tuzaan kan tlangtar si caan lio te si lai. Asiahcun hika hin Salai Samuel hi aho kan si poah ah biahal a duhmi nih halnak caan kan van i onh lai i Pu Alec seh na van hal duhmi tete a um si ahcun van hal ta law cu khawh cun kan nungak pawl zong kha van i ready u law. Hal duhmi paoh nih hal khawh si lai. Mm. Kai lawm. Uh, se Salai Samuel uh, na kan telpi khawh caah lunglawmhnak tampi kan nei. I, kan upat ngaingai mi na si. Uh, nihin ah uh, hi thonglak timi hi atu i kanmah Chinmi ahcun ka theih lomi hna zong um men lai natein uh, Salai Samuel nangmah tluk in uh, thong uh, a hmun le hma taktak ah a kal i a lami kha kan tlawm rih ko lai. Ka hmu rih hna lo. Nangmah lawng zong na si kho men nain ka theih lomi an um sual ah uh, ke zei kan ti la kan um rih lo tluk nangmah bantuk khi tiin ka ruah. Atu ah ralram ah thonglak timi hi nunnak thap in thonglak a si tiah keimah nih cun ka ruah. Zeicahtiah cun atu Ukraine le Russia an i tuknak ah hin journalist pawl thawnglami pawl hi uh, minung 41 hrawng an thi cang. Maw nunnak pek bak in thawng an lak. I ralram ah thawng a lami paohpaoh hi uh, a thimi an tampi. Atu i kan ton cuahmah mi kha ka van chimmi si le cu hlan zongah thil dang tampi a um ko nain atu Ukraine le Russia an i tuknak ruangah hin minung 41 hrawnghrang hi thawng laknak ah an nunnak a liam cang. Le a sawhsawh a si lo. I atu bantuk i Salai Samuel nangmah nih uh, ralram ah kal in thawng na lak tawnmi hi uh, kanmah Chinmi tuanbia zongah a sunglawi taktakmi si ti kha uh, comment pek kan duh ko zeicahtiah kan upat caah. Cun uh, tunai na chimmi zongah khan uh, hi media tha tein kan ṭuan lai, media ṭha tein kan tuah la ti ahcun uh, media cu atu atu um phung si, a neitu um phung si, manager zong um phung a si, thawng a latu um phung a si i editor zong um phung a si. I tlamtling tein The Chin Post nih kha bantuk media nih a neih awk a simi le a tuah awk a simi kha a si khawh chung in tlamtling tein nan i timhlamh i nan zulh i nan tuahmi hrimhrim kha uh, upat nan tlak. Uh, ka ti cheu uh, media timi hi atu i Facebook te pawl i pumpak nih mah ruahnak mah le serem ning paoh i ca an ṭialmi khi media si lo. Khi khi media zong te hna hlah u. Media hrimhrim an si lo. Khi khi cu vei ah mah pumpak hawi le kom he duh paoh i bia i ruah bantuk pawngkam mi he innpa chakthlang he serem ning paoh i bia i ruah bantuk he khin ai khatmi si. Media hrimhrim an si bal lo. Cucaah kei media ka ti bal hna lo. I uh, social media uh, technology a ṭhat chan ah a chuakmi kan si caah khan thil tampi a kan ṭhathnempi ve bantukin mah social media nih hin tam tuk a kan hrawk ve. A hmanzia kan thiam lo tikah zurit pah salam hna in duh paoh in caan ṭial tikah asiloah thawngfiang a si lomi chimchinmi anmah nih proof an neih bak lomi a fiangmi proof neih bak lomi ruahnak pawl kha uh, duh paoh in tial duh paoh in chim a si tikah khan khakha kha bantuk pawl kha media an si bal lo. Cuahcun atu ah kan a bik in Laimi lakah hin Facebook i catial tawntu lakah khin zakhat ah 90 cu media an si lo ti kha fiang tein mipi nih hin kan i fian a hau cang. I khakha atu ah nang vei ah Salai Samuel zong nih na van chim i khakha lunglawmhnak tampi ka nei ti kha uh, comment pek kan duhmi si. Le uh, kan upat i uh, tuzan ah biahal ding hi tampi ka nei lem lo, ka thiam lo. Amah belte cu uh, nihin ni ah kan dothlennak hi a sau cuahmah lai i uh, The Chin Post zong siseh cucun uh, a dang tete zong media ṭha tete kha pakhat nih cu kan nei ko hna. Sihmanhsehlaw The Chin Post hi uh, upat tlak taktak media pakhat kan neihmi hna nan si i uh, hmailei zong ah i zuam u law atu nangmah pumpak in uh, nihin ni ah tu bantuk i nunnak pek bak i ralram ah kal in media na va lak tikah hin uh, nangmah lawng maw na kal tawn asiloah cameraman na nei maw uh, cucun zultu nanmah The Chin Post chungin uh, minung pahnih maw nan kal tawn pathum maw nan kal tawn cucun nangmah bantukin hmun dangdang ah Chin Post chungin a kal ve mi hi an um ve maw uh, nangmah lawng na si tik zong ah hin nai pha zo deuh lo kho men zong a si kho i cucun uh, nangmah nih hin thawng latu bawmtu ka hmun dangdang ah nai chiahmi hna khi an um ve maw? Zeitindah thawng hi nangmah pumpak in na phaknak bak pin ah khin zeitindah thawng hi nan khawmh suat i nan lak ning a si ti te kha fiang deuh in nan rian ṭuannak upat pek pah he na van kan chimh khawh ahcun ti te kha ka van in hal duhmi si. Hello, siseh kai lawm. A ka unam kan thei kho ma tu he ka line chia pa cang le. Kan theih ko. Ah. Si. Atu thonglak ka kal caan ah hin zutu hi kei ka nei lem lo. Kanmah Chin Post team chung lawmang hin cun a zultu ka nei lo. Asinatein ka va kalnak hmun ka kal duhnak i ka kalnak hmun i kan ralkap pawl lila nih khin camera a si zongah zei dangdang paoh zong khi an ka tawlrel dih. Kei camera min zong ka nei lo. Keimah te bak ka va kal ko keimah pumpak lawng kha. Ka khan ka phaknak paoh ah khan kan ralkap pawl ka ti camera nan ka tlaih piak la camera tlaih piak tu zong ka nei lo le ka ti tawn hna le ka khan kanmah kan ralkap chung lila nih khan a camera he an ka tlaih piak tawn mi mi tiang ahcun zulkhai tu cu ka nei lo zeicahtiah kan hi rianṭuantu zong kha thlahlawh hi van na pek ding ah hin a herh deuh in kan si caah kan mu rianṭuantu zong kha tam kan i lak kho lo. Atu i rianṭuantu zong hi kan rian hi kanmah le kan rian cio ah khin kan buai ngaingai kan rian hi a kenkip in kan kemh cio i ka khan ai pakhat le pakhat kha kanmah le kan rian cio kan buai hna i zul kho zong kan si lo camera men zong kan nei lo i ka khan keimah pumpak ke ka kal tawn i pumpak te lawng he cuticun kan ralkap pawl hna tu lila kan re ka va theih hna i anmah nih camera in ka tlaih piak ka tak khan lungchung in security in ka lak piak pah cuticun caan ka hmang deuh ko. Tu tiang cu zukhai tu cu kan ei kho rih lo zeicahtiah minung kan i lak kho rih lo i phaisa lei a kan chambau deuhnak ruang ah khan mu. Siseh, a van pe ta la pu mawi. Pe pe pe. Kan lak lo ahcun ka ngaithiam lo. Van pe ta la. Ah si. Ah atu ahcun kan theih bantukin khoika hmunhma paoh ah phaisa i a har tuk. Ah nan duh ning zong in ah lahkhah pek zong kha nan si theng lai lo. Nan retheih man fangfang hmanh kha ah nan va hmu hmu lo ti khi si lai i kha caah khan mah tluk bu in miphun dawtnak ruangah ah nanmah hrimhrim nih kan ralkap hna bantuk ngacha in hi thil hi a herh ko ti nan ruah ruangah khan a lahkhah le zei dangdang ruat lem loin a si khawh ning paoh in nan um nan kal timi hi hmuh khawh ngai a si. Le atu i tu nihin ni tiang i na um kalnak le atu bantuk i thonglaknak ah hin zei hi thlah na chenbau mi hi te hi tihin tihin phaisa van um deuh selaw the Chin Post zong hi phaisa van nei deuh selaw hi ti deuh hin hi ti deuh hin van tuah kho selaw nangmah pumpak ca siseh the Chin Post ca siseh a van tlamtling ko hnga deuh a timi nihin ni tiang na um kalnak chungah na chen a chenbau nan media laknak chungah a chenbau ko tiah na ruahmi te a um ahcun cucu chim phuan awk a ṭhat ahcun ka van in hal duh. Si kai lawm tuk. Atu tiang ka khualtlawnnak ah hin kai harh ngaimi cu atu nai i tuan deuh na rak ka hal ciami a zul khaltu kong ah khan si. Zeicahti si ahcun kan ralkap pawl hna kha ka kalnak ah khan anmah pawl bak ah ralkap hna lila kha camera rak ka tlaih piak u mizul ti zong ka nei lo le ka ti hna i camera in ka tlaih piak tikah khan ka video ke ka kalnak ke nan zoh tawn si ahcun video kha a thiang tuk la a duhning khan a ṭha kho lo video quality kha le kanmah nih nun pek ti kan va kal tuk hin kan video quality khi a ṭha tuk lo a thir tuk tawn. Kha zei ruang a si ti ahcun kanmah ralkap kan ralkap nih an hna lila nih an ka tlaih piak mi si caah khan zeicahtiah camera men camera tawng tham kha zeitik hmanh ah rak tawng tham bal mi si lo caah khan mu an mawh bak lo le kata kha anmah nih an thiam ning te khan an ka lak mi si i mah kha zawn ta ah khan keimah ka saduhthah ning cun zulkhaltu minung pakhat cameraman ṭhami te khi neih kho ning law ka ka um kalnak ah khan camera kha rak ka tlaih piak seh law ka khan amah nih ṭha te camera a tlaih khawh cameraman nih camera tlaih si ahcun video quality zong ka ṭha lai i mipi a zohtu hna ca zong ah khan mit tha zong a dam deuh la cucun kan video quality hrim kha tampi kha thanchonak a kan pek lai i mak kha siseh ti kha kan chambau biknak a si hmailei ka saduhthah pakhat zong si. Cucun a pahnihnak ah thilri kan chambau ngai. Raldomi nih cun meithal an herh cu mu an ralkahnak ah kannih zong hi media kan si media hmang in miphun ca rian kan ṭuan ve kan ti kan raldohnak kan hriamnam cu camera ka si ve. Le nihin ni tiang hi The Chin Post nih hin kan thilri hi kannih cu a ṭha tuk lem lo. Kan camera hi Aizawl lei zong ah khan zung kan nei tikah kan i chutcham ngai. Camera hi camera ṭha kan nei lo. Tikah hin camera ṭha deuh mi te ke van nei kho ve si law kha ralram kan kalnak hi ti bantuk tete ah khan camera ṭha deuh te khan video zong kha van zeih si law kan video quality zong kha a hlei in van ṭha khun hna le a zoh pi ca lila ah khan zoh tha zong a dam deuh hna ti kha a si i mah kha kan chambau biknak a si i hmailei ah si kho seh law ti ka saduhthah mi cu si a kai lawm. Mm. Siseh, kan i lawm. Hika kan nungak pawl zong nih hal duhmi te um si ahcun hal khawh siseh law ti caan van in pe ta hna ning law. Nan thinlung a ummi tete. Sayamah Meli um maw? Nangmah van ngak ngak cem ah. Van i ruat ta la. Mm. Van i ruat cu va le a chuak deuh rih lo. Okay. Ka duh mi tam select ka van tuah ta la. Biakku seh a lai ah falai ah. Kei cu um lem lo. Mhm. Upa cem yang yang. Ah, an ni pawl an rianṭuan ning cu a sang tuk te kei ka sin ṭan nih a phan lo. Hal ding thei lo. Ka theih tikah ka van chim te lai. Mhm. Si, na chimmi kha dik. Biatak tein journalist lei hi ram ṭhanchonak le bang ah cun a biapi taktak mi an ruahmi si rian sang kan ti ko lai cu a si. Kanmah kan Laimi dirhmun balte tu cu tu kan dirhmun tu ahhin cun Pu Alek nih chim na chan khan Facebook i caphawt cak po media journalist kan i cohlan tikah khan fawi tuk ah khin kan ruah i asinain atu ah Salai Samuel nih an huan ṭuanmi taktak pawl hi cu a sang bakmi kha si ko. Na chimmi kha a dik. Le cucaah cun hika The Chin Post hi kanmah Vaurawng zong nih a hramthok tein kan rak dirhkamhmi a si. Hmur laka lawng zong si loin a herhmi thilri chawlava tiangin kan rak dirh ṭhomi kha a si. Le nihin ni tiangin The Chin Post hi amah The Chin Post zong nih siseh kanmah zong nih siseh a herhnak poah ahcun zei poah kha aa dirkamh pengmi kha kan si i rak i tinhmi cu kan miphun dothlennak biatak te i a hon kal tikah hin media a felfaimi media rianṭuan khotu taktak aa pe taktakmi media an um a hau ti kha upa deuh thinlung chung poah khan a rak ummi kha si. Cu lakah cun atu i The Chin Post hi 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 zumh rinhchan an tlak bik ko lai ti khan aho cio paoh nih rak dirkamh kha a si. Kan pastor te zong nih siseh upa lungfim tampi zong nih The Chin Post hi rak dirkamhmi a si. Khrihfabu tete zong nih rak dirkamhmi kha an si. Le nihin ni tiang an hon kalnak ah hin an ṭhangcho ngaingai. An rianṭuan ding zoh tikah kan miphun ca san an tlai chin lengmang i hmailei ah mipi nih kan duh ning deuh le ṭha chin lengmang in an kal khawh nakhnga ding caah khan mipi lila kha ṭuanvo a ngeitu kan si i tu bantukin media lei taktak kan miphun nih a ṭhami kan neih khawh nakhnga ding caah khan biatak tein kan dirkamh hna kha The Chin Post khi kan dirkamh hna zong kha a hau ti kha keimah zong nih van chim ta ka duh i pakhat te ka van peh rih lai i halnak lei ah atu bantukin zeihmanh training le cawnnak zong kha media lei kap ah journalist lei kap ah nan neih tuk lo bu in nan hon ṭuan cuahmah ko le hi bantuk zawn te ah hin te atu ah biatak tein a hon kal cang caah hin kanmah Laimi dirhmun in journalist lei in biatak tein cawnpiaktu training ti bantuk te hna te hna a pe khotu ti bantuk training te hna hi um kho sehlaw ti bantuk saduhthah te hna nan that maw? Khi bantuk tete khi nanmah rianṭuantu lila kha a budget lawng si loin zeipaoh kha tahchunhnak ah va kal i video camera va zeih ning vialte zong kha journalist pakhat nih zapi nih kan hman ning bantuk kha a si lem lai lo caah khan kha bantuk te hna zong kha cawn a haumi si lai tiah ka ruah. Cucun Journalist nan si tikah interview tete minung pakhat nan va komh nan kalnak tuahmi nan va komh tikah biahal dan tete le interview dan tete ti bantuk tete le phunphun kha bantuk tete vialte bia nan halmi note va lak ningcang vialte kong tiang te hna khi kha bantuk training tuah hei ti bantuk hna khi a herh in na ruat maw? Cu bantuk phun cu teh nan i tim maw? Hei ti bantuk tiang kha kan media ṭhanchonak ding caah zei zei tiang dah nan ruah? Tunai na van ka halmi kha a biapi ngai za ti si ahcun kan Laimi cu te cu hlan ah khan social media le tuk journalist lei kha tak tuk in kan rak hlang rih lo i atu hi dothlen kan dothlennak hnu hin kan miphun nih a herh cang caah khan zeihmanh kha training le cawnnak kha nei huaha lo khan i chuih pah thluahmah bu khan kar kan van hlang i nihin ni tiang kar kan rak hlang cang i training cu a herh hrim zeicah si ahcun zei bantuk rianṭuan paoh ah amah he ai pehtlaimi training cawnnak a biapimi pawl kha cawnpiak le a chimh ding cu a herh bakmi si. Nihin ni tiang hi kanmah Chin Post nih zong hin kan tuah kho rih lo. Kannih hi cawnnak ngai a neimi hi kan um tuk ve lem lo. Hi khan kanmah le kan thiam ning, kanmah le kan sining khan a ca hna kan rel pah ve ka ta khan kan i chuih pah thluahmah bu khan kan kal i nihin ni tiang hai kan kal i kanmah zong nih atu hi kan saduhthah cuahmah mi si. Hmailei ahcun training tete zong kha tuah kho seh law kan rianṭuannak le hi hmailei kan karhlannak ding ah hin tampi a kan bawm lai i kan mipi kanmah rianṭuannak tampi a kan bawmh si cun kan mipi ca hrimhrim ah khan tampi kha hmual a nei lai ti kha kan ruah caah hmailei cun timhtuahnak cu a nganpi cu a um ko. Asinain belte atu cu kan khua caan ruang ah hin kan van tuah kho rih lo ti a si. Siseh kan i lawm. Cu Dr. Bawi nangmah seh. Hal ding zong siseh la. Rian nan pe ning lo. Update kha mari mari si kha update ding kan na update maw? Update rih lo. Update rih lo. Van update lo lo. Okay, siseh. Hrang Tin Lian seh Khuabung kanmah khua seh dollar 50 tira operation caah van timi cung lunglawmhnak tampi kan nei. Zapei van beng hna usih. Siseh. Operation a fah ning le ka mipi thazaang kan chuah ning hi ai balance lo chin lengmang le ral hi tei hi kan kan duh taktak maw tei hi kan duh setset maw ti hi kanmah kanmah i hal len hi kan phu a hau chin lengmang cang i mipi thazaang a zor ah hin cun kan dothlennak hi khi thazaang a zor thluahmah ni kha a panh dinak ka si. Cucaah cun mipi daithlang hrimhrim hlah usih, kan thinlung hi thin peng ko hna usih. Chawva kutsamh te zong hi daithlang hna hlah usih ti kha chim than lengmang ke cu ka duh ko. Vankham operation rak ti lio khan atu tu hika hrawnghrang tutan operation ni ah hin mipi thazaang mipi nih hin ral hi tei kan i tim taktak maw, tei kan duh taktak maw timi hi a hliah langnak si i kha tei duh taktak mi, tei ai tim taktak mi cu operation tlang kan tar kip ah hin an kut an samh dih kha kan hmuhmi te kha si. A hram thok tein tu tiang ah hin ral hi tei bak usih ti a duhmi cu a ka lawng a si lomi cu pohpoh cu an thawh ko le kha operation kip i a thawh lo a thawh lomi hi cu ral hi hi thawngpang hi ke cu tin ke hi dan le mu tu ah hika Salai Samuel zong um le a van chim ta ka van duhmi cu atu thil information timi le news timi hi ai dang i news timi hi cu news hi cu kanmah nih kan hei ngaih liam lo, kan hei theih liam lo zongah khan amah kal kha a va kal ko le khakha theih cu a ṭha. Kan hei theih lo zongah khan kanmah kha i hnamhnawihnak taktak mawhphurhnak khi kan nei liam lo tlangpi in. Asinain information timi hi cu kanmah he ai pehtlai bakmi kan theih lo ahcun mawhphurhnak kan nei, kan theih ve hrimhrim a haumi khi an si i cucu information a si i atu kannih Vaurong hi media a kan timi zong khi an um. Cun kanmah nih cun media kan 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 ruat liam lo, media kal ning kan kal lo. Kan nih hi kan nih cu fundraising team, fundraising ca i herhmi tu kha kan tuah i media lei phung khi kan zul lem lo kan nih hi. Le asinain fundraising ca i a herhmi tu kha a herh ning paoh khan kha kha si khawh chung kan i zuam le cucu kan kalmi kha si i kha information lei kap deuh le kan theih ve hrimhrim a herhmi kan theih lo ahcun a poi hnga dingmi pawl heh kan chim pah kan rel pah cun khan tihin kan i hal pah hna le cun kan kalmi kha si i fundraising lei in kan kalmi kha a si le kan tuzan ah tuhin Salai Samuel zong ka hin kanmah Vaurong phei kan van hmuh kan hnu kan rak ṭuan lio ah khan nan The Chin Post nan nan rianṭuannak te zong kha kan va leng chambaunak tampi a um i kha kan sia zong khi herh ngai a tampi khi mipi khuaruat kho deuh nih hin van zuan hnawh le thil thilrin siseh technology in siseh nan chambaunak te kha kan kan hmuh le kha kha hika le zong tuan mo ni tu sin zong khan chim tawk kha kan chim pu van he khan nangmah lila zong kha kanmah kan khua ah khan kan i kan i tong thut le zan in i lai ti ah khan te khan kan hin khatte bia kan vai ruah ta le na mui zong te zong kha kan hmuh le ci mipi caah thil tampi thil ṭha herh tuk mi thil na chi khawh chung in nai zuam mi cungah ho paoh kan i lawm cio. Tlamtlin lonak chambaunak tampi a um ko lai. Asinain tlamtling lomi karlak ah biatak tein tulio kan miphun nih a herh taktak mi ve mi zawn ah pasal ṭha dirhmun in na kan dirpiak i tuanvo risk zong sang taktak mi na lak ve. Ralram a kal taktak mi hriam a tlai mi tluk hriam a tlai mi ai khat ko na rian tuan mi hi ho paoh nih kan rak hmuh ning kan si i nangmah zong na si khawh chung na fimnak na thiamnak nangmah na hobby a simi zong khan interest zong khan na hman i tu herh bik mi tuanvo na kan lak piak mi cungah khan kan i lawm. Keimah pumpak zong kai lawm, kan miphun kanmah Vaurong zong nih hin upatnak zong kan in pek. Cucun kan i lawm cio ti kha van chim ka van duh i numai zong ah a si khawh chung kan zuam piak tualmal rih ko lo. Cun mipi zong nih hin bantuk hi a peinak cu kan hi hi bantuk hi soisel lei rumro hin kan ṭang hna le Vaurong zong hi a hram thok tein soisel tu hi hi ṭanhtu za soisel tu za khi khi kalak kan khuasak peng khi si. Minung kan si cio le kan si khawh tawk te kan zuam cio ko bu ah kam khat le soisel na um ahcun tha khi a chia le ka bantuk hna bia lak ah khan cun khi tlawmpal ah khin i ngol cio ding ka va si ko le kha kha ka bantuk ka va si. Nanmah zong hi hi tluk nan zuam ko bu ah khan khat le khat le khin ca tu le soisel tu zong kha nan nei tawn ti zong kha kan hei theih le ka bantuk ah i zeitindah nangmah nanmah khi thazaang nai piak cem ning na rian hi a har bak le khi bantuk caan khi bantuk um tikah khin thazaang nai pek ning thazaang na lak ning ti van in hal ta ning cu ti cu. Siseh, mak kha biahalnak ka ṭha ngai. Cucaah ti si ahcun zei bantuk rian kan ṭuan poah ah hin minung cu kan pumsa i dam bantuk khan kan ruahnak kai dang cio mi si. Kanmah zong hi kan rianṭuannak ah hin tampi soiselnak kan tong i thangchiatnak zong tampi kan tong ko. Asinatein cu lio i thazaang kai lak thazaang i lak tinak cha khin kei cu ka nunnak ka life ah hin mu keimah pumpak ka sining ahcun zeitluk kan thang an kan chiat zong ah kan tha kan thang kan an kan chiatnak ca zong khi kei cu ka zoh duh lo. Tha kan ca ka zoh thawng khan zei ka ti la ka nunnak ah khan tam tuk tu kha zei ka ti la ke hnahnawhnak ah ka pek la ti kha ka phang i mu. Mah bantuk thangchiatnak an kan soiselnak pawl zong kha ka zoh duh lem lo. Keimah kal te tu in ka kal le asinate tu in mi nih ruahnak peknak he ti bantuk hi comment tete a kan pekmi tu khi cu ṭha tein ka rel i mah kha an duhning te tu kha mu thil kha tu piak khawh kan i zuam hna cun remh khawh kha kan i zuam. Asinate tu in thangchiatnak soiselnak he ti bantuk kan ton caan ah khan cun kei cu hika ka lei ka hna hin ka ngeih i ka lei ka hna hin ka chuahter ve. Ka ta kha a biapi ah ka ruat lem lo. Amah hi mi soiselnak kha mu tampi khin ka la lo. An kan soisel mi kha kan lak si ah khan cun amah bantuk kan si ka ti i a kan soiselnak kha la lo khan keimah um ka um ko i keimah ka tuah mi tu ka tuah ko ning. An kan soisel mi hi cu an theih lo ruangah si ti khan ka um i ka rian tu kha pehtlai tein ṭuan kai ti mi an kan soisel mi ah khin zeihmanh khi a lehnak hi ti bantuk respond pawl le cun thinlung fah tuknak te pawl khi ka nei lem lo ti kha van le ka duh mi si kai lawm. Siseh. Lawm. Si kha kha. Pongoi comment biahalnak te khan zoh pah hna maw man hal pah le. Kha kha tha ngai na van ruah ning bantuk kha vawlei cungah cun kha kha tha si khawh kha tha bik. Vawlei cungah cun dawtu zazat, dotu zazat, daw ṭanhtu zazat kha si viar ko e. E kan tuk pawl kha cu i derter lo bak ding. Soiselnak kan i derter cun kan der tuk la chinchin in. E zei ah rel lo ding a si ko. Ah siseh ka van in hika comment zong ah an van halmi nang cu kan ralkap sinah hechet tiah a va lut chuakmi na si. Nihin ni tiang kan dothlennak kong he pehtlai in ground ah na mit zong nih a hmuh hna i zei bantuk hmunhma zong ah khan na va um kal tikah khan kan dothlennak hi na hmuh ning atu lio kan dirhmun in hmailei ah teh zei bantuk dirhmun deuh in dah saduhthahmi na nei maw zong siseh cun ramleng ah a ummi mipi sinah na siaherhmi cah na kan duhmi kan dothlennak kong he pehtlai in kha bantuk tete kha chimnak caan ka van in pek lai i atu hi a tlai pah cang caah khan nangmah caan kha van siseh law donghnak lei kan kal colh ko lai tuzan cu kan ot a tlai caah maw? Ah siseh tuman kai lawm. Ah kan dothlennak kong ka ruah ning timi kha cu ah tampi ka chim lai lo i. Ah atu kan ralkap sining ah a hmun a kawng ah thil cangmi kong ka va kalnak te kha tlawmpal te ah van chim ka duhmi cu kei he ah kan chim cia bantuk khan kan Lai media ka rianṭuanmi ahcun kan ralkap sinah a um cemmi le a ṭhu cemmi cu keimah ka ṭhu dir pawl ka si lai ti khin ka ruah. Timi tita te pawl zong ah khan lungkhar lei zong ah khan ka kal. Cucun kan ralkap hna eimi rawl ka ei, kan ralkap hna ihnak ah ka it. Le hika ah tuzan ah ka lung ah a van chuak ngaimi pakhat cu Khikhi kan ralkap hna ralhmun an umnak ah khin an eimi rawl khi hika a rak kan zohtu mipi nih khin ei khomi khi nan har ngai lai dah tiah ka ruah. Cucun an ihnak ah khin ei khomi khi nan har ngai lai tiah ka ruah. Cucu kan ralkap hna sinah ka um i nihin ni tiang atu tiang hi anmah rawl ka ei anmah sinah a ummi ka si. Le cucu kei cu anmah bantuk khan kei ruat anmah zong nih khan anmah bantuk te khan ka ruah i kata khan a ṭhu dirmi ka si. Nihin ni ah ral hmai ah a ummi kan ralkap hna ke zeitluk in dah an har ti si ahcun rawl khi an van chanh hna i atu lio lam cu furpi si cu mu naite ah ka va kalnak ah rawl khi cu ceih te khin an van chanh hna i mah kha kha rawl kha an sah le cucu ruahpi a sur tuk cu lio ahcun khoika i dang i ruahpi han deuhnak i va ei awk zong kha ṭha lo. Cu lio ahcun i kahdohnak cu a um pah peng cu mu. Mah cu ahcun meh hmanh kha ṭha ṭhin nei lo le sushi pakhat te khi sushi bawm ṭhauh te khi mu minung pahnih nih han an i cheu cu le khi bantuk mu ah khan cun lung a fak tuk. Cucun atu lio kan dothlennak ah hin mipi lei zong hin tampi cu phaisa pekchanhnak lei a bik in ramleng lei hin nan chai hma ngai lai ti cu ruah cia si ko na tein a biapi in atu tita operation hi zeitluk in dah biapi ti si ahcun khi Thantlang van phak khawh ahcun an chim cia bantuk kan thennawnnak tuk a um ding si caah hin hihi a si khawh chungin kan kham a hau kan ven a hau ti kha si i chim ka duhmi cu Dungkhar lei khi van liam hna seh law atu i phaisa dothlennak caah phaisa pek na duh lo a si ahcun lungkhar lei khi van liam hna seh law Zophei hmun ram i ummi khua pawl khi harnak va kan pe thluahmah hna seh kan inn lo pawl van khang hna seh law khi hnu lawng ah khan na lungfah la. Hi a phak hlan caan ṭha caan kan nei lio ah khin kan neihchiah kan chawva he kan dothlennak ca pe ko hna ti kha kei cu atu zingka tawite van chim ka duh. Kawl nih phung bantuk in an neihmi cu thi lai si din cu zeihmanh san a tlai lo in ti. Cu ve bantuk cun Thantlang an lu lai kan khuaram va kan khangh thluahmah hnu i na van thawhmi kha cu a ṭhahnem ve ko na tein ṭhathnem hna ding tluk in ṭhahnem lo. Cucaah cun atu caan ṭha na neih lio, caan ṭha kan neih lio tu, kan kham khawh hna lio tu ah hin kan ralkap hna caah hin kut rak samh ve ko ti kha a donghnak bik ah van in sawm hna ka duhmi si. Kai lawm tu mawi. Kai lawm tuk, Salai Samuel. Si. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte atu ah Samuel nih a kan cahmi kha hopo nih kan theihmi si. Kan miphun dothlennak ah hin phaisa tampi a tho taktakmi hi an um. Cun a tho. a tho pahmi kan um. Cun tlawmte thomi lawng kan um fawn. Cu khawh cu a tho lo bakmi zong hi kan um maw cun kan um ko. Lekha pawl lakah khan a tho huaha lomi hi a ceih tammi kan si, a vuivaimi. Siang tein a thomi an vuivai bal lo. Dothlennak ca ti i siang te a pemi an vuivai bal lo. A herh ti a pemi an si caah an vuivai bal lo. Le a vuivaimi mi tampi hi a pe bal huaha lomi kan si. Le cucaah cun mi tampi nih atu bantuk i vaurawng i tlang kan au ah chawva nan pekmi hi zei bantuk ca a si zongah amah le hmunhma ah a phan i kan kuat ti kha voi tam tuk kan chim cang le chim zong hi kan huam ti lo le lehlam in a zei bantuk a va si hmanh ah atu ah tita operation hi kan thlah hna a si ahcun Thantlang peng ah ralhrang an luh a si si ahcun zeitluk in dah mipi kan temtuar lai le kan harsa lai timi kha kan phan caah a si khawh chungin hi ralhrang hi lan kho lo ding kan kham hrim lai timi kha kan target a si. Cucaah cun tam tuk a thomi na si ahcun kan in upat. Thawh thluahmah i zuam rih. Bawipa nih thawh khawh dingin chawva tampi an pek tinak a si lai. Cun a tho lengmang mi pawl tho lengmang ko Pathian nih pek dingmi thluachuahnak midang ca kutsamh khawh dingin thluachuahnak an pek chin lengmang ko hna lai. Khati bantuk in khan tinsi i a nungmi, a khiarcarmi, hmurka lawng aa siangmi pawl cu hmurka lawng in khan nan ṭang peng ve lai. Kha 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 kan dirhmun ding kha a si ko cah khan ṭang ko hna usih. Law thaizan lei ah biatak tein kan hon au ṭhan lai i Dr. Bawi thaizan i nungak na sawmmi cu a tlamtling maw? Na sawm maw? Ka phak kha ka chawn kho rih lo tu hi le aman ka van ka van ka ka confirm kho rih lo. Ah, okay. A zei bantuk a si man si le a tlamtlin a si ahcun thaizi thaizan hi mi mak taktak a ra ding si mi mak taktak maw? I pakhat khat khem lei in kan ralkap tu pakhat khat an rak ṭhu te lai i biatak tein tlang hmun khat ah hika hin kan hun au ṭi te hna lai i kha vial khan siseh law update kan hrelhmi um sual maw? Update kan hrelhmi um si le van pe se a um lo a si si cun Maile si khan na hmu maw? Sama maile kha ka van kuat ruk ka ti. Hmu hmu. Okay. Ka van update la maw? Uh, Biak Hu Thang Salen, Salen Biak Hu Thang dollar 50 tita operation dirkamhnak caah a van ti kut a rak sap, a rak sapmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi hnu zongah kur sam dai thlang hna la usih. Ni lawm tu khan kun beng u. Siacun donghnak tuah ding in yang yang kan sawm lai tu zan hi. Ani hi update zong nei hua lo la. Biak pu ti ka chai cun tumbur in to tumbur in to la. Tatar hi. Update kha cu nungak pawl mu vei ma lo kan siama ci deuh pawl kha ka van hoih hna ca aw ruang cu hoih hna lo ah khan cun donghnak ah khan kan dih hnu ah khan yei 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 ka de ka de ka di ka da ka da ka di an ka ti la le kha kha ka huam lo le. Tuzan kan tlangtar kan tlangtar kha van chim ta kan tlangtar kha. Okay, Tija operation. A si lo tuzan. Timi Nai pal. Nai pal. Zeidah si a? Ka ka theih ko. Kan chim bal Thei mi nih kan chim la ca thei lo mi hna nan kan hal mi hi do a tha lo cu. Laimi hi kan mak tuk cu. Thil a rim a chia ti kan theih ko mi zong hi um kan mah nih am ti kan theih ko mi zong kan hin kan hi a rim chia tak kan hmang ca aw pakhat. Thil khi a umnak ah kan kawl lo, a um lonak ah kan kawl tawn. Na thim A thei lo mi hna nan kan hal mi hi pathumnak sa hoi maka kha thei mi. Zan kan tlangtar cu cu si lai tiah voi Philosopher bak na si ve ko hi. Na philh bak ko cu. Hi puk puknak zong ah thawng chim mi tlangtar na philh lengmang ko lai hi. Ah ka philh lo. Kai thei kai ti ter bia zeitin dah nan ka ruah hnga ka hei ti le mu. A tu zan cu a caan um lio te ti sa ka lo ba. Biak ku na rak tha na chim le. Comment ah a hmu le chim. No, post hrim ka zau lo. Comment lei kam hi cu a hmaan la lo. An dia ai ti ter hi. Biak ku hi dawtnak nei mi si taka khan biak ku hi ka mual pho duh lo mi si. Nga taka khan a ka chim. Kan mipi pawl nih he an in chimh ko hi a caan lio te ah tiah he an van in chim lan tial ko hi te tam tuk in. Ah, comment ka rel ti lo le. Ah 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 oh, zei si po kha va sa ko seh. Biak hlei par khi di lai a hong lut. Oh, bye bye to tala hong lut ko ne kha na camera van ong man u. Van ong se van ong se. Tapo na van sai Bye bye to ka hong lut ta. Oh, mipi hi pe min chu. Mipi hi an ngor pa le hi van tapo na van sai piak pa na tan. Hi Salai Samuel zong hi van dang ta. Nai hrawng hna nai hrawng hna a thar hna nan nei lo maw? Ka capo kha manum la kan ti kha. Tita operation ca phaisa van tho hna selaw capo ka sei la. Ah, cu cu van tho hna seh pakhat tal nih cun. Van tho te hna selaw an tho tik poah ah. Ani anni te pawl khi kan lu lu cung deuh pawl cu thil pakhat te bia chim zong ah khan vei malo hau cha aw aman um hau cha aw le capo atu an capo bawm le bang hi cu aman tam tuk mi si cu yu yu se lo te. Biak khu capo bawm hi cu van on ding ah hin cun tam tuk man si. A caan lio te ah na on te la a caan lio te ah. Betty nih Betty nih capo na sei ding i tangka an thawh cun kan bawmh la ti. An i ready tuk phaisa thawh a hau cang ko hi. Okay, a siseh law a hramthok in a dongh tiang a kan zohtu kan mipi vialte kan vaurong par vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Vaurong kung zong khi a kung lawng um ahcun a par langh ṭung lo cun ai dawhnak a lang lo cu ti vaurong a si zong khi ngakchia deuh lebang cun thei tawn lo. Ka chim duhnak cu kan nih zong hi vaurong zong vaurong team zong hi nanmah tel lo cun ke hmun ropi i a dirmi a kungpi lawng a dirmi hna hmanh a nei ṭhi ṭha lomi mah lawng khi kan si. Le mah ca khan kut te zong za ti si tikah kan hmai i a chuakmi rian paoh kha tlolh lo tein khan kan ṭuan hi a biapi tuk hringhran. Vaurong par nan si timi kha tuzan cu van chim ka duh le a di a hramthok in a dongh tiang a kan zohtu nan dihlak cu kan i lawm. Cu lawng si loin share a kan bawmtu, a follow a kan tuahtu, like a kan petu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah van i zuam ṭualmal rih ko hna usih timi zong kha van chim chih ka duhmi si le tuzan ah a biapi bikmi aa chawleva a rak thotu kut a rak samhtu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih nan rian ṭuan kawlhawlnak ah thluachuahnak in pe chin lengmang ko hna seh, ngandamnak zong in pe ko hna seh ti kha ka van chim duh. Cun tuzan ah hika ah Salai Samuel na rak kan ṭhutpi na caan sunglawi na rak kan pek ca kan i lawm tuk hringhran. Hei chim ko cun nangmah bantuk ka ti ko la, nangmah bantuk pasal ṭha fimthiamnak zong a neimi ramca zong ah ram zong a dawmi nangmah bantuk hi pasal ṭha hi tampi kan herh. Nangmah zong rak kan zuam piak chin lengmang ko. Na video thlahmi le thawng na kan thanhmi tete hi kan rak hmuh le kan i lawm ngai. Atu atu chan ahcun thawng a dik lomi Facebook kan nei iPad tiin ca a rak thlah lengmangmi tampi an um. Biadawh lo va si hlah seh, mi sawsawh ka ti ko la cuti mipi thinphanter le khi lar duh ruang te hna i khi bantuk a tuahmi tampi an um. Ah nang cu nangmah zong nai pumpe, nangmah na thazaang hrim na chuah, na fimthiamnak hrim na hmanmi mipi na kan hrawmhmi zong han kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih in kilveng seh law na fimthiamnak zong in chap chin lengmang ko seh, kan miphun ne kan in bochan tuk timi kha van chim chi ka duh mi se siseh law cucun tuzan ah vaurong pa rak tlanhtu Walex, Dr. Boy, Siamamai Li Sui, Umawi, Biakku, le keimah le nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Zan fatin te bakin nan tha nan rak chuah, mitkuh cim lo thadit pa rian tuan he dam lo bu he zong nan rak thu, kan i lawm tuk hringhran. A nan ni pumpeknak he Pathian nih lak ka stir bak la lo timi zong kha van chim chi ka duh le kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe hna seh la, pasal a nei rih lomi vialte kha Bawipa nih pasal ṭha te kan pe seh law, a nei ciami vialte kha chungkhar nuam in sidar dih ko hna seh. A kan zohtu mipi vialte kan i lawm le chun ṭha. Mang oh Salai Samuel zong hi nupi nei rih lo le Pathian nih nupi ṭha te pe ko seh timi zong kha ka van ca chih le. Thun ṭha. A ṭha a dawh a dawh mi van ti chih nupi dawh a biapi tuk fawh. Oh eh oh eh okay okay. Nupi dawh, nupi fel, nupi fim, nangmah an sport kho tu. Aho bantuk? Aho bantuk? Aho bantuk? Aho bantuk? Keimah le umai le ko iang kan pathum kom bantuk. Kanmah bantuk. Kanmah bantuk. Nanmah pawl zong cu nan mui hi tluk i a a a lo lo tuk mi lawng te cu. Ah, kan i dawh ning ai dang cio cu mui dawh ka ti ko cu. Mui a van i mix ahcun vawlei cung nu dawh timi chuak la. Mhm. Oh. A caan lio te ah. Oh, a caan lio te. A caan lio te ah nupi in pe te ko seh. A caan a caan hman te a caan lio te ah nupi in pe te ko seh. Kan nih zong he a caan lio te ah pasal hong kan pe te ko seh. Seh la kha chun ṭha mang ṭha i tuah nak ah. Kan vor lai kut thir in bye bye tuah hna usih chun ṭha mang ṭha lo. Lo, kan thau lo.